this channel, please press that subscription button and become part of the family. Today we are in Mara, Zone 6, Section D. We are here to speak with artist, producer, Mbanyele. This is going to be the guy. As I said, guys, that we'll be chilling with Mbanyele, Nzilo wa Mbanyele. This is the guy. I can introduce you. Hi guys, we are about to find out what's going on here. Mr. Mbanyele, Ayi. Hi khensa loko mi amukelini xirhambo xa hina. Ah, okay. Yeah, but like I hope you don't mind loko hi tirhisa Xinghezi. Do you mind if hi endla Xinghezi. Yeah. Kumbe mi nga vulavula hi mi nga ni vutisa hi Hi Xitsonga? Xinghezi Yeah. ni hlamula hi Xitsonga. Okay, all right, no problem. Because we do have our followers from overseas. We don't know from here where this interview gonna be. I know mostly, but we're gonna find out later. I know mostly you do Xitsonga music, but later we're gonna find out if you only do Tsonga music. Please, Mr. Mbanyele, can you please introduce yourself? Who are you? Who is Mbanyele? Okay, Mbanyele. I mina. Maybe. Okay, Oh, so, I'm so, joking. Yeah, so. Not joke. Yeah. No, ku ri No, it's okay, it's okay. Yeah. Tsundzuka interview yin'wana yi ri very short va ku i mani Mbanyele? Hayi, Mbanyele hi mina. Va ku so hi mina. Va ha ri ku lava ku twa swin'wanyana. Ha no, yi heleli kwalano Mbanyele Mbanyele. mina. Yeah. Okay. So yeah. Mbanyele hi mina anyway nga ka mina zone 1 Mbanyele xivongo ne. Okay. Mbanyele xivongo and then yeah, ni huma ka Mhinga zone 1 a Chefini hansi. Ni n'wana Mambasani. Yeah. Na Bahlekani Mbanyele. Okay. Yeah. Neti Ila Mbanyele a huma kona. Yeah, kona huma kona kwala ka Mhinga zone 1. Ni tiva ku wa tiva wa Giovanni ma xapani lo fana na mina. Yeah, I think mara xi sama zone 1 njhani? Yeah, Ah, i nga ri dumi ku munhu a nga xi tivi ku i tin'wana. nga na Oh, lo xi Malawi, Zimbabwe, Yeah. Zambia. No, man, Loko a fika xa endla yini yana? Va xa I'm a khendeni. businessman and yeah, Xipusha like what kind of businessman. Like are you selling medicine? No, it's like kokwani i munhu wa business ne. If I'm not mistaken, kokwani loko sungula ku fambisa taxi kusuka ka Malamulele ya ka mina. Wa vona ti-Volvo leti ta khale, ngopfu ya ya khale. Yeah. Maybe a wa ha saleriwe ma 20 years u vele swa khale. Yeah, no, me. Yeah. Yeah. Okay, thank you for that nice intro. Please tell us, Mr. Mbanyele, when and where did the music start? You know. Music laha wu nga sungula kona music ku hava ne wo vhe wu va koho like a wu sungula nghelo wo vhe wu va koho because loko ni ku sungula swi ta fana na ta ku a ku ri 1996 loko swi ku yini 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 yini. Yeah, that's why. So, So- if so there is ku a time, hava ku hava siku rero mundzuku wu nga siku rero because te loko ni velekiwa ni kuma ku Music ni ri ndzeni ka music. Yeah. A- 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 Ka n'wina u te njhani? A wu tangi, and I'm trying to explain to you ku ri music a wu tangi, it has always been there. Yeah, it's like I remember hi vo that's why ni ku a wu tangi ne. I don't even remember the year, but ni tsundzuka na ha ri ntsongo ne. I think a ni ri ka lower primary. A ni endla na magogogo na mufana un'wana va ri i Vhiki. Vhiki a tshama kun'wana kusuhi na le kaya ni ka ximanga. Leswi u huma hala ka Phikela i Vhiki. I Vhiki. Shout out to Phikela village. I Vhiki wa ka Ngoveni u huma ka Phikela. So u tshama nyana la kaya hala. Phikela konje hi le Giyani? Ya hi le ya hi le Giyani Phikela. Yeah. Hala ka ya kwala ka Ndengese. So Vhiki a hi kumeka ngopfu swin'we. A a a a a a a ni nge vuli ku a jikajika swin'we a huhwa swin'we because a ka ha ri minkarhi wo huhwa a hi ri vanhu. So I remember the first song leyi ni nga yi composer siku ra koho a ku ri ha mati a ma ha fambi mati mina mihisa loyi a kha hi huma a nambyeni wa vona se hi vona vanhu va karhele na tibara va kha va ndzeni ndzeni ka mati se se ni sungula ni ku ni ku mati a ma ha humi mati mati va ka ndzeni mati jiki xi kha xi hlavela la so ni ku mati a ma ha humi mati xi kha xi ku va ka ndzeni hi ta rhwale swikotela ka swi boku na Yeah. A ku fika ka hi ba magogogo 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 lawaya ma mara ku nga na katara na ho chayetela mara kha yimbele swi nandziha hi ze hi va na competition nyana ma nga va la ku rhanga ku kopela nyana vutlhambi lebyiya hi ze hi va na competition mara a hi endla ti-number one mina a hi ba swi nandziha. Okay. Yeah. So then some swin'wanyana ne na loko ni ta ni kha ni kula nyana ni skipi part yin'wana mara ni ta ku hlamusela part ya kona. Loko ni ta ni kha ni kula nyana ku na n'wana malume wa mina mara u love Eddie i ku ndisana na mina a nyikiwe nyana hi katara a ha ri ntsongo mara a kota ku chaya katara hi vulavula se a hi endle tikatara laya a chaya katara liya mina ni kha ni swi chayela ti-drums nyana kwalaya so ti-drums letiya a ni ti kota ku ti chaya kahle ngopfu ni tlhela ni kha ni yimbelela ya kha chaya katara liya a ni tlamba tlamba too much and then la ni nga vona hi kona ku music koho khale minkarhi ya khale a wu nga se velekiwa loko ni hleketa ni hleketa swona dokodela Thomas Chauke a va a na va endla ti-show so laya ka kokwana a le ka hina hi le ka va mhana mina a vhele a va ri kahle hi swilo na minkarhi liya so a ku na swingolongondzwana leswi u kuma ku a swi tirhisiwa loko va endla ti-show kuma a swi a swi a swi pfala ku pfalapfala lomuya ku vanhu va nga nghena ngheni so sometimes movha ya ya le ya le ka dokodela a yi ta yi ta yi rhwala like swo fambisa swa masele leswaku swi ya pfala Yes. Ya na mina ni vhe ni ni khandziya movha liya ni ya vona show and a ni rhandza ngopfu ku tshama hala ka lawa ti-drums because that's why first instrument leyi ni nga yi tlanga ku ri ti-drums ti kona ku hi letiya nga va kuma ti-drums ti koho hi tele so first instrument leyi ni nga sungula ku ku tlanga ku ri ti-drums. Okay. Ku na band yin'wana na kumbexana u nga se velekiwa a va ku i N'wayexe ni Mhinga Queens mi ze mi twa yo N'wayexe. Cameraman zi yi twa yo N'wayexe ni Mhinga Queens a wa ha ri ntsongo wa nga se velekiwa. N'wayexe Mhinga Queens. N'wayexe and Mhinga Queens. Oh, N'wayexe and Bende liya a ku yimbelela malume wa mina malume wa mina i Giyani Hasani a va teki nyana break music mara sweswi ku na album leyi nga yi endla kona kwala. Okay. Yeah. So a ni ya masiku hinkwawo na ha ri ntsongo laha ni fika ni tshama ni vona ivi siku rin'wana ku lovha lowo ba ti-drums a practice se va ku hayi tshama nyana laha u ndla u chaya swi gi gi ntsena u kota ku ku Bass. practice hayi xa kick lexiya. Oh, kick. Oh, Va ku ba na xona se va ku ene a mihleketweni ya mina swi kona ku na swi kota ku chaya swilo leswi a ni masiku hinkwawo ni va ni ri laha Yeah. a ni va tshika va chaya va chaya va lava nga le xikarhi Sungula ku yingisa. Yeah. Va tshika ku chaya hinkwavo va hleka va ku ah mi swi swi kota. Yeah. Ivi ni suka kona ni nga vulavuli ngopfu. No, blah blah. The podcast, no. I think I we are not on air. Nga ta ku hey, ka ni nga mo vhengele. No. Ivi ni suka kona Yeah. hi ku ni kulele ndzeni ka kereke ne mara sweswi a na ha ngheni kereke hi tinsimu tin'wana hi ku ni kulele ndzeni ka kereke. Loko kereke ya hina i yin'wana ya tikereke leti nga kateka ku va na ti-instruments khale tikereke ti nge swa na ti-instruments ta le makaya so a ni chaya loko ndzi suka ka ti-drums ni dyondze ku chaya bass guitar se a kerekeni a ni chaya bass guitar. Cause na swi vona na la ku na tikatara. Ku na tikatara ku na masaka man'wana ma ku kumbe ma la ndzhaku Yeah, swi fanele ku na masaka man'wana ma nga laha hi wona a ni ta leta ta ti Leti ta music wa izulu Yeah. ku na lead guitar yinene na bass guitar yinene swi kona leswi va swi ri kun'wana laha Yeah, yeah. mara swi tshama ndzeni ka tibeke ta kona e so ivi ni chaya bass guitar le kerekeni mara ni kha ni teka keyboard ni famba na le kaya loko kereke yi huma ya tshama na mina vhiki hinkwaro Bass guitar, yeah. Keyboard. Oh, okay, yeah, yeah, yeah. Yeah. Organ Organ, yeah. Teka organ ni famba na yona kaya na tshama na yona hinkwaro oh ni va na yona hi Sunday Sunday. nampundzu ni chaya bass guitar mina ni tiye mahlweni ivi nza ni yi kota keyboard siku rin'wana ku xa lowo chaya keyboard ni yi khomakhoma ivi ni vhe ni va ni yi khomakhoma sweswo ni tshike ku chaya kerekeni se ni ri la Joni after finding out ku ri as we play at church like we play as a team ku na munhu wa bass guitar keyboard yinini laha It's a band, yes. So yes. I realized Guri, out of the whole band, I was the only one who was not getting paid. No way. Lava van'wana a va hakela mina ni dyondzisa Xikwembu and then ni stop ku chaya a kerekeni na chaya na siku na rin'we so ni chaya sweswi na mina. Se hi yona reason yi nga endla mi tshika na kereke. Kereke loko no ku byela ku tshikisiwe yini kereke i nge swi twisisi. Kereke va ta ni tshikisiwe yini? Ni tshikisiwe hi mhaka ku kereke leyi ni nga fikela ka yona loko ni fika la Joni laha yi tswale tikereke tingani kumbe se ta hundza 20 it's like loko na ha ku ni nghena kereke laha van'wana va tumuka va le ka vandla vo kereke na vo va ni rhamba ku a hi fambi hi ya hala ka kereke ya hina loko ni fika kereke laha na ha tshami na vona lava va nga ni rhamba na vo va tlumuka futhi un'wana loko a endla ya kereke Yeah, yeah, yeah. Loko na ha ku ha ni ku a ni va landzi lava na sala va tumuka van'wani futhi kona laha se ni sweswi ni ku okay well view ya mina a ka kereke a yi view ya mina a ka a ka Xikwembu i view ya mina a ka a ka tikereke ta ta la misaveni a yi view ya mina a yi opinion ya mina hi mayelana na na timhaka ta Xikwembu opinion ya mina i mayelana na na timhaka ta kereke leyi nga laha ku ri everyone want to be at the front a ni nge hembi ni ku Everyone wants to be a a ni nge vuli ku ku benefitiwa yini laya mara un'wana wa lava ku tikuma a mahlweni so ni vona ku na mina ta ndlela ni kereke na Plus you're equipped, you can start your own church. Phela lawa na nchumu equipment ya ka laha ya pfuna kereke Exactly. ya pfuna kereke ni ku xota tende na switulu ntsena. Okay, and then who did you grow up listening to when it's come to music? Okay, mina loko ka music wa mina a ni yingisela Dr Thomas Chauke ne ivi.